Diphu Town Committee achokomar atum puthot kachesong asai kedeng. Langteng pathu aklam along rong paklar asong pen mei kangni. Deopani Bornirja along bus kachingkoi, kachingkoi along banghini kithi lapen bang ingkoi atum ahiring tangrak pen areng ahu keso. Kardom, News Time along pen neli Vilerbon Kropi, non arju-ik tha birta angton pen. Diphu Town Committee achokomar atum pen bainong kelongle aputhak Matijong niphai ingkoi arni, arni tili hini apor pen puthot ahiring tangrak pen kachesong asai kedeng padoponthu pusi KAT News asai hem along birta nangle. Diphu Town Committee achokomar atum aphan chingki chingvai lonang pura lamchak kipipon ateng pen Town Committee asai phodung vangpipedet ajok puthot kachesongpon padosi bainong longle tik kachesong ingtonte pu chokomar atum ning kipung pen kachesongpon angthek chepaklang. Lasi non kevangji apor ahut arpu kedo EM, CM lapen Town Committee asai pho atum laso aputhak prapjin pen bainong kipiji aphan sai dengpon serak nangpo pusi kachesongpon achokomar atum pen ningje. Meeting arrange কৰা হৈছে, এতিয়ালৈকে কোনো মানুহ খা খবৰ নাই। আমি ৰাতিপুৱাৰ পৰা ভোকত ৰৈ আছোঁ ইয়ালৈকে, এতিয়া কোনো মানুহ অহা নাই এতিয়ালৈকে। আমি কি কৰিম তাৰ ওপৰত? 10 তাৰিখৰ পৰা আমাৰ ষ্ট্ৰাইক চলি আছে। 10 দিন হৈ গ'ল। এতিয়ালৈকে ইমান দিন হৈ গ'ল, এতিয়া কোনো খা খবৰ নাই, না কি, একো আলোচনা কৰা নাই। এতিয়া আমি বাধ্যত এইবিলাক কৰিবলগীয়া হৈছে। Patumi ason dak thak pini det tame, aning kipung pen kachesong along peklak pon along. Desk bench tame ladak me kethor laso. আমাৰ দৰকাৰ ক'ত গ'ল? Non hejong ilitum camera person Stephen Teron pen la aning kipung kachesong along la me kethorpon amohor ilitum neppon long pen thekpon longlo. Lahelo ilitum jongsi Karbi Anglong Autonomous Council atum mate dak Town Committee along arpu kedo dak JE atum sitame prapjin pen bangso asai pangsamji aphan arpu dengserak asonte mesenji pusi ilitum ahin pen chini un. Bonsitame non abangke laso arpu kedo atum sitame dak EM pen chenglok, CM pen chenglok, dak kechari atum sitame laso arpu kedengderek ajoksi laso name akar theklong bomlo. Lasi ansose non kevangji apor along jongsi lason Town Committee mate ladak EM CM atum arpu dengde pute ansose kachesong ame akar theji pusi ilitum ahin pen birta chinidun. Lasi camera person Stephen Teron pen neli Mongol Sing Kro, KAT News, Diphu. Langteng pathu aklam Hanjanglangso Langteng Rong Paklar Asong pen Matijong ingkoi arni adap porphai kep apor malom pen mei kangni abirta pherangke pen KAT News along birta nangpale. Sonaram Lekthe pen kecharipon amei along mei kepha lamthe klardak pen Boson Terang pensi jaiponlo. Lapen kachetongdun alohi atum aphan Lumta Hanse pensi kepachini apor enlo. Labangso amei along rong asar atum Deben Timung, Pator Timung, Dengja Teron, Dakvam Rongpi, Sorkari Gaonbura Riso Hanse, VDP Rohini Teron atum pen chenglok pen an atum labangso amei along chetongdun pen ardi pidun rinti. Labangso amei along lam kachethan ardi kebipon ke rong angbong chepaklar-et nangji, rong angbong horjor longle, rong angbong along bi chainong haihui chirim-et nangji ajo apor lote lapen riso ejang atum lo charli kepaprangdun thekji aphan ardi doklong pen chethan chibung padopon. Anparta alohi atum lamthe kejaipon ke riso ejang atum hor dun rong lote khei katikuk mandet athe ajat akam along ta riso ejang atumsi patipripon nangji pu pen chenglok pen an alam chethan chimum padopon. Deopani Bornirja along Matijong niphai ingkoi arni bus kachingkoi pen banghini kithi lapen bang ingkoi atum ahiring tangrak pen areng ahu keso pusi KAT News apherangke Anand Terang pen birta nangpale. Silonijan pen Dimapur anatthu kedambom AS09C 9226 a-bus inut cycle pen kedambom abangphu aphan kepajok amat menmen erong athengpi arong along ketongdamdet ajok banghini kachethapdun atum adim along amat apran kedam lapen bang ingkoi atum ahiring tangrak pen areng ahu keso pusi birta long. Non malomso apor aphan dihina apharman birta mo ington panik sinang. MS Biswas. Fast Car Zone, used four-wheeler showroom near Howraghat Civil Hospital. All types of used cars are available at a very cheap rate. For more details, please contact at 9435169675 or 9954835181. Blossom Beauty Clinic and Training Center. Facilities available: list of haircut, hair treatment, hair oiling, henna, straightening, hair perming, full body spa, coloring, waxing, manicure and pedicure, party makeup, list of facial, signature facial, signature galvanic facial, signature hour latest facial, gold, pearl, diamond facial, fruits facial, cleanup, normal facial, and bleach. Blossom Beauty Clinic and Training Center, KST Road, near Atur Kimi Outlet, Diphu, Karbi Anglong. Banalata Chaudhary Deka, 9435539500. Holy Child Academy, Lurulangso, Diphu, Karbi Anglong. New admission starts from 15th of December 2017 for the class of playgroup to class 5. The new classes will start from 8th of January 2018. The academy provides many facilities such as computer education, secure environment, music and dance class, art and painting class, playroom, audio visual room, school tuition, daycare, school tiffin, smart class, child development center, etc. Parents or guardians are requested to collect the admission form from the principal office at office hours. For more details, please contact at 9854143772, or you can also contact at 0367127900. MS Biswas Motors Yamaha, two-wheeler showroom near Howraghat SBI ATM. Full tank fuel on all scooters is offered till Christmas. Good servicing facilities and all accessories and parts are available here. For more details, contact 7896955806 or 9954833491. আপুনি বাৰু বিশুদ্ধ খোৱা পানীৰ অভাৱ অনুভৱ কৰিছে নেকি? এতিয়া আৰু চিন্তা নাই, কাৰণ বজাৰলৈ আহিল কাঞ্চ ৱাটাৰ। বিজ্ঞানসন্মত উন্নত মানৰ প্ৰক্ৰিয়াৰে প্ৰস্তুত কৰা কাঞ্চ ৱাটাৰে আপোনাক দূষিত পানীৰ ভয়াৱহতাৰ পৰা আঁতৰত ৰাখিব। Kanch Water. Kanch, Assam Hill Small Industries Development Corporation pen arnivang hem along akenangsot ahormu ason selam pontanglo. Lasi nanglitum arnivang kenangsot kecho ason lapen thesere alang hithi kulat along longpon ikji. Kangsirtang kejun alang, tharve alang, theso alang, kecho ajangthu, tharmit aduk, thelu akreng, chitro nola, ukthor pen chenglok ongdung hem along akenangsot ahormu longpon ikji. Dihina mo aphi puthot birta along vangthulo. The Hills Herald abirta chap abang Monjir Timungpi pen Diphu Power House ahithi along han kejor abangpi atum aphan Matijong niphai 20 arni choi kar-om kerap kepajir pusi KAT News along birta nangli. One Day Charity Program, The Hills Herald abirta chap abang Monjir Timungpi pen Diphu Power House adung kedo han kejor ahithi atum aphan choi kar-om keron asai kedeng. Han kejor abangpi atum kadokave pen bang 100 susi atum aphansi pi pajir ponlo. Ningkreng apor ahut keduk det abangpi atum han kechojor kangsam pen chijinso meme ajoksi choi kar-om kejoi pen pajir ponlo pusi chap abang pen lamthe chai pon. Karbi Youth Organization atum pen Karlitang Sanjoy Ronghang menmen arong kachevoi joi aputhak Matijong niphai 19 arni ningduk kachepi pon abirta KYO kongchunbang CM Teron pen birta nangpale. Karbi Anglong Mountaineering Association instructor mate Karbi Anglong Sports Association klembang Karlitang Sanjoy Ronghang kedamtang Matijong niphai 18 arni menmen arong kachevoi joi aputhak Karbi Youth Organization atum pen ningduk kachepi. Alangli karjong chomrong me chomrong so kele dunji aphan arnam ahirjume hangpi ponlo pusi Karbi Youth Organization kongchunbang pen birta pachini. Alangli pirthe kedodun bom ahut kepathu anatthu aning kehangpik abangphu lapen anparta Karbi ariso ejang atum aphan kepathu anatthu aning kerung pon abangphulo. Alangli Karbi Anglong Sports Association Football Secretary lapen football kepathu ahin district player ta chemanlang. Lasi alangli asonson nangke-o tekang ke ilitum aphan kanahok the-olo puta kaningje pon pado. Birta abangke la pasi kangtonpon iklo, lang-ikbom tha KAT News Channel, dome thakme kurvangthu.